Jesu suah lungdamna cih la sa khawm ni maw. Jesu suah lungdamna, Jesu suah lungdamna, Jesu hong suah lungdamna, thupha hong tung ta hen. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kids. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kids. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Amen. Amen. Hello, i dam kim tek hia? Tuni khatvei Lai Siangtho tangthu gen theih nadingin ah cidam ludam nang cia i biak Topa Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tua khit ciangin ah tangthu maw, hih online panin ah, Facebook ahi zong YouTube panin ah tangthu hong ngaihsak den mimal khat ciat tungah zong lungdam hong ko ing. Tuni i tangthu gen ding a thulu pen hiah Jesu adingin ah birthday letsong ci mate, tua tangthu a thulu hi ding hi. A masa in ah tuni i kamlot ngah ding pen Ruth Dim, nang nong sim phot diam? God loves a cheerful giver. 2 Corinthians 9 verse 7. Amen. Ken Zolai sim ning maw. Korin nihna a lian 9 a neu 7. Pasian in lungtai taka piate a it hi. Maw, Pasian in lungtai taka piate a it hi. I Lai Siangtho simna tungtawn in i tankim ding Topan thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Amen. Tuni i tangthu gen ding pen nungkal a i a zom maw, nungkal in ah Topa Jesu Bethlehem khua ah gan ankuang sungah hong suak cih tua thu gen khin mate, tuucingte in ah va pai in ah tua naungek va bia hi cih tua nungkal a gen khin ta maw. Tuni a ban zom gen ni maw. Judah gam sungah Herod kumpipa in kumpi a sep laitaka thupiang ahi ve hi thu pen maw. Khatvei aksi lam a kan mipilte ci, aksi kua tengin thei? Aksi cih ciang hi aksi maw. Aksi pen sun a om maw, zan a om? Zan a om. Zan a om ha. Khatvei lai in ah mipilte in ah aksi lam a siam maw, aksi lam a kan mipilte in ah aksite en in ah ahih laitak un ah aksi khat pen a dangte tawh kibang lo deuh in ah lamdang mahmah aksipi khat mu uh hi ci. Tua aksi pen amau lamdang sa lua in ah, hih a bang aksi hi mawk ning ahi a ci in ah amau lamdang sa mahmah. Tua le amau bang dan a aksi hong piang ding ci a le ci in Lai Siangtho hong sim maw. Hebrew-te Lai Siangtho hong sim uh ciang a bang hong mu kha hiam cih leh hiah Balaam in a genna, Gamlak Vakna a lian 24 a neu 17 ah, Jacob sung pan aksi khat hong suakkhia ding a, Israel sung pan kumpi ciangkhut hong piang ding hi a ci amau muh ciang a, aw hih pen, aw, Judah kumpi ding hong piang ding a cih pen tua limlahna hi in cei ci amau tua a kan ding a Jerusalem khua lam hong manawh a hong pai. Tua Jerusalem khua a tun ciang a amau, no Judah kumpi hong suak ding cih, tua no hong suak khin cih no na za kha uh na ci. Amau khat le khat kidong ngeingai in ah, tua thu pen mi tampi takin hong thei in ah, kumpipa, Herod kumpipa in zong hong za e. Tua Herod kumpipa in zong hong za in ah, tua khit ciang a Herod kumpipa in ah maw, tua mipilte kiang ah maw, hong pai vo ci amah sam in ah, no Judah kumpi ding pen hong suak ding a cih pen ken zong, kei zong thei nuam ing ei, tun va kan un la maw, na kan khit uh ciang kei kiangah hong kileh kik vo, kei zong tua naungek i bia nuam ing ci Herod kumpipa in. Tua khit ciang a tua mipilte in ah, tun ah Bethlehem lam manawh in pai ta ni ei ci in ah amau zong tua Jerusalem khua pan ah amau hong paikhia, hong paikhia in Jerusalem kulh panin ah a paikhiat uh a le maw, Bang mu hiam cih leh, bang mu leuleu in um na hi vua no? He? Aksi. He. Aksi mu. Tua aksipi khat om in ah, tua aksipi pen in ah, hih dan ah amau a pai nading teng lam hi leh, tu-in ah hih lam pai vo cih leh hih lam kin in ah, tua ciangah amau aksi nung lam zui litlit in, hih lam pai cih tua ciangah aksi a paipaina amau maw hih dan ah zui ditdit in ah, tua leh Bethlehem khua, tua Topa Jesu i suahna a tun ciang tua aksi pen pai nawn lo, hih dan ah khawl cip khawl in ah, tua ciang amau zong, aw, aksi pai nawn kei, aksipi in ah lam hong lak nawn lo ci amau tua ciangah, koi tengah om tam maw ci-in amau a zon uh leh gan khawina ah a kisial naungek amau tua tengah va mu hi. Tua ciangah amau tua, hiah naungek maw, baby pen hih tengah kisial in ah amau tua a muh uh ciangah lungdam lua, tua mipilte in ah lungdam mahmah in amau pen hih naungek a ding letsong pia hi ci tuni i thulu ah. Wow. Jesu a dingin ah birthday letsong a cih maw, tua mipilte in ah hiah letsong, hiah amau mira paknamtuite pia, hiah letsong pia. Hiah Mary in na kem ding ahi ve hiah. Amau letsong pia. Tua ciang hiah kham zong pia lai. Tua hi ciangin ah salary paknamtuite zong pia lai amau hiah. Hiah. Amau letsongte pia in ah tua hih naungek Jesu pen letsong pia banah amaute in ah naungek Jesu pen va bia hi ci. Tua leh zan hong tung ta, zan a ihmut laitak un ah Pasian in ah mipilte kiangah, Herod kumpipa kiangah a pai loh nading thu gen maw, tua ahih ciangah amau zong Herod kumpipa lamah pai nawn lo in ah lamdang khatah pai uh hi ci. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng maw. Zaknop na sa uh hia? Zaknop mate. Tu-in ah papa in ah question hong dong ding maw. Oh, ken na kem ning ei. Letsongte maw. Tu-in ah dotna hun i sak ni maw. Tua i dot nadingte pen baih mahmah ahih ciangin ah na kiging vo. Hong ente zongin ah hiah Ruth Dim le Lenpi zong na ki ready ta maw? Ready na hia Len? Ready ta. Okay. Tua leh dotna dong pah ni. Mipilte in ah aksi a lamdang mahmah a muh ciangin ah khuapi khat hong zuan masa hi. Tua hong paina khua pen bang kici hiam? Jerusalem. Lenpi bang a le? Jerusalem. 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 Siam lua, good job. Tua leh a nihna, tua Jerusalem ah amau hong pai ciangin mite kiangah a dot kawikawi le mite lamdang sa in ah tua thu hong thang in ah kumpi khat in za ahih ciang tua kumpipa in mipilte sam hi ci, thu dong hi ci. Tua kumpipa min bang a le? Herod. Herod. Lenpi. Herod. Wow, siam lua, siam lua. In Herod kumpipa maw, Herod kumpipa in ah amaute thu dong hi. Dotna thumna pen Jerusalem panin ah mipilte hong paikhiat ciangin ah amau a pai nading uh thei lo, kuaman hilh lo in, ahi hangin ah lam a lak khat om hi ci. Bangin lam lak le ta? Aksi. Bang ci le le? Aksi. Okay, siam lua. Siam lua. Good job. High five, high five. Good job. Tua leh a nunung pen dotna hi ta maw. In tua aksi in lam lak in ah Bethlehem ah naungek Jesu va mu hi. Naungek Jesu a muh ciang a lung uh dam mahmah in ah amaute bok in ah bia uh hi. A biak khit uh ciangin ah a ken uh letsongte pia hi. Letsong nam bangzah pia le? Thum. Nam bangzah le le? Thum. Wow, siam lua. Hei, tuni dotna tua teng maw. In tuni i gen tangthu i a deihna bulpi ah tuni Topa Jesu i suah ni ah en birthday letsong Topa a dingin mipilte dan a letsongte i puak theih loh hangin ah en i piak theihna om maw. In Pasian hong piak thuphate en ma tungah lungdam kohna pia thei, sumpite zong pia thei, i siamna i talentte zong pia thei. Tua khit ciangin ah i thahatnate i piak thei ban a tawpna pen i lungsim maw, i lungtang maw, i lungsim pen Topa a ding pia thei hang ci. Tua pen birthday letsong manpha penpen hi ci. Tua teng gen ni ei. Topan mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.